Iti dumapay at damag. Papapartakan ti lokal a gobyerno ti Benguet ti panang assess kan panang validate kadagiti nagan dagiti mannalon a maipayan iti cash assistance. Nakasagana ti 20 million pesos a pondo para iti cash assistance a maipaay kadagiti mannalon iti Benguet. Nagtaod ti pundo manipod iti local government fund. Sigon iti Benguet Provincial Agriculture Office, dumanon iti 4,000 a mannalon ti maipaayan iti sag 5,000 pesos cash assistance. Inulawag ti opisina akasapulan ti assessment ken validation tapno maipasigurado asaan a maulit ti naganda no nakalista dagitoy iti sabali a programa. Kapayatan na papapigsaan mo ti lokal a gobyerno ti Benguet dagiti daduma a programa da kas iti kadiwa ng Pangulo, market linkaging ken benting bigas, adakkel ang makatulong kadagiti mannalon. Alam po natin na lahat po ng sangay ng gobyerno, different national government agencies, municipal, local government units are doing its best to support the farmers in their own little way. So, ang probinsya po ng Benguet ay naglaan po ng 20 million coming from the local DRRM fund to assist, give a financial assistance to the different farmers affected.